páistí agad? Tá beirt agam, mac agus inín. Agus cén ís atá siad? Tá Eimear 7 mbliana agus tá Dara 10 mbliana. Tá si dó go fóil. An bhfuil páistí agad tain? Tá mac amháin agam. Anton, tá sé 5 bliana díos. An bhfuil páistí agad? Tá beirt agam, mac agus inín. Agus cén ís atá siad? Tá Eimear 7 mbliana agus tá Dara 10 mbliana. Tá si dó go fóil. An bhfuil páistí agad tain? Tá mac amháin agam. Anton, tá sé 5 bliana díos.